Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. В новом году планируем начать правильно питаться, сделать камин в гостиной, завести пушистого кота. В rbt.ru новогодняя распродажа. Так, двухкамерный холодильник Bosch с поддержкой оптимального уровня влажности всего за 29 990 рублей. Новогодняя распродажа в rbt.ru. Һаумыһығыҙ! Эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Сибай ҡалаһының һынлы сәнғәт мәктәбендә пленэр күргәҙмәһе эшләй. Унда беҙҙең ҡаланан ғына түгел, тотош Урал аръяғы рәссамдарының һүрәттәре ҡуйылғаны. Күргәҙмәне беренсе булып сәнғәт колледжы студенттары һәм мәктәп уҡыусылары барып ҡараны. Пленэр һүҙе француз теленән алынған, ул асыҡ һауа тип тәржемә ителә. Был термин картинала ҡояш нурҙарының тирә-яҡ мөхит менән бәйләнешен сағылдырған төҫтәр байлығы үҙгәрешен аңлата. Пейзаждарҙың төҙөлөшө таныш урындарҙы хәтерләтә. Ауылдағы өләсәйҙең өйө, тәбиғәт ҡосағында рәхәтләнеп, ял иткән урындар һүрәткә ысын итеп төшөрөлгән. Күргәҙмәне асыу тантанаһында һүрәттәре ҡуйылған сәнғәт колледжы, Сибай, Асҡар балалар һынлы сәнғәт, Баймаҡ сәнғәт мәктәптәре уҡытыусылары ҡатнашты. Дөйөм алғанда күргәҙмә залы был көндө гөрләп торҙо. Эта выставка позволит нам объединить наши художественные силы. Был күргәҙмә ижад кешеләрен, уларҙың эштәрен бер урынға тупларға ярҙам итә. Урал аръяғының тәбиғәте иҫ-киткес матур. Шул хозурлыҡта рәссамдар һүрәткә төшөрмәһә, яҙыҡ булыр. Күргәҙмәгә ҡуйылған картиналар төрлөлөгө менән алдыра. Акварель, гуаш, майлы буяуман төшөрөлгән һүрәттәр бик күп. Графика бик көслө. Был сара беҙгә камиллашыу өсөн кәрәк. Ижади үҫеш өсөн бик мөһим. Күргәҙмә декабрь аҙағына ҡәҙәр эшләй. Бындағы ижади эштәр сәнғәткә битараф булмаған кешеләргә байрам кайфы өҫтәп, күңелле ял минуттары бүләк итә. Дилбәр Солтангилдина, Александра Юрина, Оскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Яңы йыл тылсымлы мәл генә түгел, бүләктәр биреше осорола. Сибай ҡалаһында мәрхәмәтлек шыршыһы 9 йыл дауамында ойошторола һәм ауыр тормош хәленә тарыған балаларҙың яңы йыл теләктәрен тормошҡа ашыра. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Шыршы аҫтында яңы йыл бүләге ятыуын һәр бала белә. Ҡыҙғанысҡа күрә бындай шатлыҡ-ҡыуанысты һәр бала ла кисерә алмай. Ошонан сығып, Аструм сауҙа үҙәге етәкселеге ярҙамға мохтаж ғаиләләрҙә тәрбиәләнгән балаларға яңы йыл кайфы өҫтәр өсөн яңы йыл әкиәте тип аталған мәрхәмәтлек акцияһы ойоштора. Каждый неравнодушный человек может прийти, снять шар. Мәрхәмәтлек сараһында һәр теләгән кеше ҡатнаша ала. Бының өсөн беҙҙең сауҙа үҙәгенә килеп, шарға яҙылған балаларҙың теләген тормошҡа ашырға тейеш. Сара 4 декабрҙә башланды һәм 27 декабрға тиклем дауам итә. 28 декабрь көнө йыйылған бүләктәрҙе балаларға тапшырасаҡбыҙ. Шәфҡәтлелек акцияһы өсөн бүләктәр шулай уҡ сауҙа комплексының 5-нсе ҡатында йыйыла. Үҙәккә шарҙар ҡуйылған байрам шыршыһы ҡуйылып, уны асыу тантанаһы ла гөрләп үтте. Балалар йырлап бейеп, уйындар уйнап күңел асты. Шыршыла әлеге ваҡытта теләктәр яҙылған 15 шар эленеп тора. Уларҙың һаны күбәйә бара. Сибайдар ауыр тормош хәлендә тарыған балаларҙың яҙмышына битараф ҡалмай акцияла әүҙем ҡатнашыр тигән өмөттә ҡалабыҙ. Дилбәр Солтангилдина, Александра Юрина, Оскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Ҙур үҫкәс кем булырға теләйһең? Был һорауға Бәләкәс Хамакарҙың яуабы әҙер. Ул мотлаҡ юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһында эшләйәсәк. Малай әленән үк был хыялының тиҙерәк тормошҡа ашыуын теләй. Автомобилдә йөрөргә яратҡан Макар 4 йәшендә үк юлдар хәүефһеҙлеге өсөн борсола башлай. Юл хәрәкәте ҡағиҙәләренә уны берәү ҙә өйрәтмәгән. Уның атаһы ла, ҡартатаһы ла был өлкәлә эшләмәй. Әллә ҡайҙан ялтлап килгән мигалкалы автомобилде уның янындағы полиция хеҙмәткәрҙәрен ул урамда күрә һәм уларҙың эше менән ҡыҙыҡһына башлай. В городе ездим, часто выезжаем.
и видят патрульные машины. Хәзер һәркем машинала елдерә, без дә шулай. Улым патруль автомобильдәрен күргәс тә улар менән кызыкһынып, ни өчен машиналарында язылган, киемдәре нишләп улай дип кызыкһынды. Инспекторларның киемен киеп, жазылдарына тотып карагыһы килде. Үзе теләгәс, без дә каршы килмәнек. Макардың якындары уның хыялын тормышка ашырга ашыга. Тәүдә инспектор кепкаһын тегеп кидерәләр, жазыл яһап тоттыралар, унан костюмда әдер була. Пагонда беркетергә генә калган. Малай бүгендән үк юл хәрәкәте билдәләрен ныклы өйрәнә. Әле 5 кенә яшь булһа ла киләсәген ул якты күрә. Макардың хыялы хакында юл хәрәкәте хәвефлеге дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре белгәс тә, уны үзләренә сакырып эшләре белән таныштыра. Инспекторлар уны патруль машинаһына ултыртып кала буйлап йөрөтте. Ысыны юл патруль хезмәте жазылы бүләк итте. Спасибо. Буласак малайдың тизрәк үсеп етеп инспекторлар рәтенә басуын теләйбез. Фәрваз Рафиков, Александр Юрин, Руслан Кумышков, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Был бүгінгі көндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрваз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә сығарыштарҙа Instagram, YouTube һәм бәйләнештә селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ. В новом году планируем начать правильно питаться, сделать камин в гостиной, завести пушистого кота. В РБТ.ру новогодняя распродажа. Так двухкамерный холодильник Bosch с поддержкой оптимального уровня влажности всего за 29 990 рублей. Новогодняя распродажа в РБТ.ру.